Ua ntej nej yuav mus saib zaj video ntawm no, thov nej pab nias like, nias share thiab nias subscribe rau Ab Kub thiab, txhawm kom Ab Kub thiaj li muaj lub dag zog ua rau nej saib mus ntxiv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau. Koj khiv, lawv xav pom tuaj. Ub, yog koj tsis muab ko taw los? Khiav, koj tsis khiav tsuag tsuag ib pliag mas tham. Kuv ntshai tsam koj muab ko taw koj khiav tsis tau hab. Koj tsis khiav tiag tiag sub, nim no tsis hnov mob. Yog cas ib lub rab niag phom quav deb no cas mus tau npeeg tag npaum no li. Ua tub sab tseem khiav dhau thiab lauj cov tom. Chim kuv siab dhau li os tas tseeb. Thov laus, koj pheej nroo dab tsi heev luaj na, thiab ua li cas koj yuav mus tua phom heev tag npaum li na? Tua tub sab no has koj niam, cov tom tub sab ntawd xyov nws muaj nws pes tsawg tus li os. Ua li cas es tseem muaj ib tug tuaj tso tau tus tub sab no dig lawm thiab tiag. Kuv mas chim tshaj plaws npau taws tiag tiag li os. Kav liam los mas thov laus, nyob es quaj taug tag npaum li, kuv twb tsis tau zoo noj mov tsis tau zoo pw li os. Laj mloog dhau nws mus nws los mas. Ub, lam ntes tau tub sab xwb, npau kuv taws dhau li. Nplua twb tsis tau tub sab ib qho nyiaj li ua cas yuav npau taws thiab chim tag npaum li los. Tseem muaj neeg tuaj tso thiab, yog kuv paub thiab kuv ntsib tom tej mas kuv muab tua pov tseg xwb ntag. Chim kuv dhau li lawm. Xiauj, yog koj puas mob ko taw, puas tas koj khiav ceev luaj? Mob, mob tshaj plaws li, sab li sab xwb kuv. Mas kawg rau peb lub no, mob kav tseg rau kav tseg txhav rau mus tsis tau kev li. Tab sis puas tas yog tsis khiav ces hais tias koj tuaj thiaj khiav mas. Puas yog, kuv saib nkaus puas tas koj twb tsis sab li, koj tseem khiav ceev coj kuv. Yog, mob kav tseg thiab, tshaib plab tshaj li os, tshaib plab tiag tiag li. Ua Xiauj, yog ua cas rau koj? Ua Xiauj, ub, yog ua cas ne, ua cas rau yawg, cas yawg ho tsa ko taw hlo? Ub, tej zaum yawg yeej sab thiab yawg yeej tshaib plab tiag, yawg thiaj sab lus. Ub, yog zoo no ces xyov yuav ua cas lauj kuv, ntshe lawv pw no tsaus ntuj es tag kis kuv mam sawv ntxov es coj yawg pais tsev xwb, mam coj yawg pais hoo maum xwb. Neb ob tug ntawm ko puas muaj nyiaj? Koj yog leej twg no? Wb twb tsis muaj nyiaj ne. Ha, tub, neb tsis muaj nyiaj los? Ob tug yawm txiv, wb tsis muaj nyiaj a. Es ua cas koj ho nug nug nyiaj, tsis yog koj xav tau nyiaj os? Ob tub, yawm txiv ces txom nyem dhau li lawm os. Twb yog yawm txiv pom koj ev ev koj tus phooj ywg ntawm ko, yawm txiv thiaj li xav los noog neb seb koj tus phooj ywg ntawm ko mob dab tsi, seb yawm txiv kho puas tau, yog neb muaj nyiaj no ces seb yawm txiv puas tau kis puav nyiaj no has tub. Ob yawm txiv, yog li koj hais li ko ces koj coj kho mob thiab los? Ob tub, hais txog kho mob ces kuj txawj me ntsis thiab mas. Tab sis yawm txiv ces txom nyem dhau tsis paub ua dab tsi ces yawm txiv ces ncig lub zos dhau lub zos, yos lawv tej yias thiab tej lauj kaub tais diav ntxuav xwb tiag. Cuav lawv muab me ntsis nyiaj, tau nyiaj ces ua li a tub, txom nyem dhau ne. Ob yawm txiv, yog koj twb coj kho mob thiab ces koj kuj pab xyuas kuv tus Xiauj no. Kuv tus Xiauj no ntshe nws tshaib plab ntau los xyov cas nws cia li sab lus na. Ob tub, kho mas yeej tau kawg, tab sis kuv xav tau me ntsis nyiaj na. Tsis muaj nyiaj ces zoo nkaus tsis tshua muaj siab kho na. Ob yawm txiv, txhob hais li ko mas, txhob qe qe nplaum mas. Koj pab kho kuv tus phooj ywg no, muaj dab tsi peb mam li sib pab mus ntxiv yog ua ntawd na. Ob tub, tiag tiag mas kuv xav tau me ntsis nyiaj, tsis tau nyiaj ces mus tsev ces nqa tsis tau nyiaj mus rau poj niam me nyuam ne. Ces poj niam me nyuam nyob tom tsev los lawv kuj tos tos yus thiab na. Ub yawm txiv, tsis tas hais dab tsi ntau ntau, koj los saib qe nplaum tso es, nim no koj pab wb, pab wb tso es yav no tom ntej muaj dab tsi sib pab tau los wb mam li pab koj thiab. Ua ntawd kiag yom. Ob tug, tiag tiag mas kuv xav tau nyiaj, tab sis yog neb ho thov kuv heev ua luaj no ces cia pab neb los pab tso mas. Yav no tom ntej kuv muaj dab tsi xav thov kev pab ntawm neb sis neb pab kuv lauj. Ua li los mas yawm txiv, koj tsis txhob tshawj. Ub yawm txiv, ua cas kuv tus siab tsis sawv mas? Ub, tsis paub li thiab tiag tub, ntshe neb tsis them nyiaj thiaj tsis zoo pob. Ub, koj tus ntsej muag yawm txiv nim koj cas hais cov nyiaj nyiaj xwb mas yog. Li cas los koj cia pab kuv tus siab kom sawv tso mas, nyiaj txiag mam tham tom qab. Ub, hais tsis nyiaj xwb mas tub, tsam no ces nyiaj ua ntej lawm xwb ho. Txhua yam ces muaj nyiaj ces thiaj yuav leej ho. Ub yawm txiv, yeej yog ib yam koj hais kawg, tab sis koj twb coj ces thov koj pab. Nws tsis tau noj mov tau ob peb hnub no, nws thiaj sab laug, ces thov koj pab. Koj pab tau ces nyiaj txiag ces kuv tseem muaj ib lub tswv yim zoo zoo ho kuv mam qhia koj, peb tseem khwv tau nyiaj yog koj ua kuv tus phooj ywg sawv. Ub, seb koj puas hais tiag xwb tiag, yog koj hais tiag ces kuv mam li pab. Kuv hais tiag ho yawm txiv. Ub tub, yog koj hais tiag ces ua li no, koj lawv kuv qab los tom no kuv mam li qhia koj. Ub, es yawm txiv koj hais dab tsi? Es tub, koj puas xav kom nws sawv tiag mas? Ub, xav tiag lauj, ua cas thiaj tsis xav? Tub, es koj xav kom nws sawv tiag tiag li los? Xav tiag mas yawm txiv. Tiag tiag li los tub? Tiag mas yawm txiv, es yuav ua cas rau thiaj sawv? Tub, yog koj xav tiag tiag no ces khoov los kom ze ze pem no kuv qhia koj. Dab tsi na yawm txiv? Tub os, yog koj tsis paub mas mloog kom zoo zoo os tub os. Ua li mas yawm txiv, yog dab tsi? Mus nqa mov tuaj rau noj ne. Mus nqa mov tuaj rau noj ne. Mus nqa mov tuaj rau noj ne. Mus nqa mov tuaj rau noj ces kuj muaj zog rov qab sawv rov qab ciaj no xwb los mas. Ua li cas yuav mus ruam npaum koj li lauj? Ub, tiag los tsis nco qab, cas kuv mus ruam tau npaum no tiag, ub, xiam hlwb dhau kuv. Ces ua no, koj pab nyob yos kuv tus siab no yom, koj yos kuv tus siab no kuv mam pais nqa mov tuaj rau nws noj, mam nqa mov tuaj rau peb noj. Mus ces mus tsuag tsuag lawm, mus tsuag tsuag tuaj lawm. Neb qhov no tsis tau nyiaj tsis tau noj lawm, tsis tsuag tsuag tuaj kuv maj mus pob zog ntxuav yias ho thiaj tau nyiaj lawm. Kuv pais tsuag tsuag ces nyob kuv rov qab tuaj xwb. Ub, rab phom no mas loj tiag tiag li ub. Yog tau rab phom loj loj li no mas ub, nquag mus yos hav zoov heev ub kuv. Ib ob hnub no ntshe yuav coj mus sim os. Thaub laus, tag kis no koj tseem siv maj maj los qhov koj rab niag phom ntawm koj lawm, koj puas tau ua tshais na? Tshais es ua mov cub rau hauv xwb as, twb tsis muaj zaub es tsis paub ua dab tsi noj ne. Thaub laus, koj tej niag qau ntxi ntawm koj, koj kov tas li tas li twb tsis tau dab tsi noj li, cas ho tsis coj mus nrhiav kom tau zaub los noj na, es cas mus kov heev npaum koj na? Ab, koj niam, txawm yog twb npaj npaj siab yuav mus yos hav zoov lawm thiaj thau coj los kho xwb los mas, cas yuav mus yws tau tag npaum li lauj. Ub, thaub laus, koj ces xyov li os, tsis txawj npaj tshais tsuag tsuag luag los ces twb yuav mus teb los ho. Ab, koj niam, cas es tub nej yuav mus yws tau ib yam nkaus li lauj. Thaub laus! Dab tsi na koj niam? Ua li cas tsis pom kuv cov tais diav tag lawm na, kuv cov tais diav es mus rau twg tag lawm na? Hawj yawg, koj niam, koj cov tais diav ces twb muab tsoo tawg tag lawm os. Kuv tseem yuav nrog koj tham hais tias ua li cas koj tus tub dev ntawd yuav mus tsis txim txiaj li na, ib ntus no na, hais tsis mloog li lawm. Es tub neb ua sib cav dab tsi cas tub ho muab ntsawm tawg tag lawm na? Ab tub, niam tau sib cav dab tsi na? Koj niag tub ntawd ntshe mus lees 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 es ntshe mus quav yeeb lawm xwb os. Los txog vaj txog tsev thiab los muab lauj kaub tais diav tsaum tawg tag li ntawd tiag. Koj tsis hais koj tus tub ces koj tus tub yuav liam ntag lauj zaum no na. Es yog li tub ho rau twg lawm no? Yuav ua cas paub na koj niam, koj niag tub liam ntawd ces txij hnub koj mus ces yeej lawm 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 tav ntuj no li as. Nag hmo los ces rov los muab lauj kaub tais diav ntsawm piam tas tawg tas ces rov qab lawm xwb as, xyov dua twg li os. Tsis pom qab hais li os, neb ob txiv tub liam xyob txhiaj ntawm neb na. Ub, kuv txiv puas nyob? Kuv niam puas tau los? Ub, txaus ntshai dhau, cas kuv txiv rov qab muab kuv caum tua xwb. Kav liam mas, mas mam mus li no ces kuv txiv tsis nyob ces puas nyiag kiag cov mov. Ob, tus tub no yog ua cas ne, ua cas yuav nyas li nyas xwb ne? Kuv txiv tsis nyob, tsuag tsuag. Tub, koj ua dab tsi na? Niam, koj twb los los? Los los mas, ua li cas los tsev xwb yuav nyas cuag koj na? Es niam, txiv puas nyob? Koj txiv xyov as, kuv tseem tawm mus plob sab ne. Es niam, koj tsis hais txiv, cas txiv muab tsab tsiam caum caum kuv tua thiab. Txiv tua tua neeg os, txiv tua tua neeg es koj tsis hais txiv cas yog txiv quav yeeb. Ha, koj hais li cas no? Ua li cas txiv hais tias tub quav yeeb, tub los tub qhuas txiv quav yeeb no yog ua cas tiag mas? Koj niag tub ntawd ntshe mus lees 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 ntshe mus quav yeeb lawm xwb os, koj tsis hais txiv cas yog txiv quav yeeb. Koj niag tub ntawd ntshe mus lees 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 ntshe mus quav yeeb lawm xwb os. Txiv tua tua neeg es koj tsis hais txiv cas yog txiv quav yeeb. Ces ib pliag koj txiv los kuv sim nrog koj txiv teb tham seb. Tiag tiag ho niam, koj tsis hais txiv cas txiv muab wb tua ho. Neb ob tug txiv tub ntawm neb mas liam ib yam nkaus kiag li ntag mas. Ces ib pliag koj txiv los kuv mam sim mus hu hlob lawv tuaj hais nug seb neb ob tug dev ntawm neb yog ua li cas tiag lawm. Ub, yog ua cas ne, ntsej muag ntawd hais tias mus nqa mov no cas mus ntev luaj tsis txawj tuaj li ne. Ub, tsis paub hais tias kuv tus yawg Ntxuav Yias ntawm no maj maj mus yos Yias Ntxuav no cas. Ub, ua no ces xiam ves las xiam sij hawm khwv tsis tau nyiaj li lauj. Zoo li no ces ntshe yog rov qab mus tsev ces ntshe nqa tsis tau nyiaj mus rau poj niam thiab me nyuam li lauj. Zoo li no. Kwv, yog ua li cas tiag mas? Ua li cas es nyab ho hais tias neb ob txiv tub ntawm ne tsis sib haum li no lauj? Nyab mus ob hmo tos niam tais los xwb es neb muab lauj kaub tais diav ntsaum tawg tag li no, neb ob txiv tub ntawm ne puas yog neb haus yeeb los los li cas no? Nyab kom kuv nug neb no lauj. Ub, hlob na, hais txog qhov ntawm ko mas kuv tseem xoom xaim thiab tiag, rau qhov tub lees dhau na, yig qab zej qaum zos qab roob qab hav los txog vaj txog tsev ces los muab lauj kaub tais diav ntsaum tawg tag li tiag. Kuv tseem xoom xaim tias tsam yog tub haus yeeb no na. Ub, txiv, hais lus kom yoo me ntsis mas, quav yeeb ces koj ntag mas, koj es quav yeeb koj siab xyuas riam caum kuv tua tiag lauj. Koj tseem hais ces. Npawg, koj tus me nyuam ntawm koj es, koj tsis quav yeeb es koj los txog vaj txog tsev koj muab lauj kaub tais diav ntsaum dab tsi no? Koj tus txiv ntawm koj es, koj tsis quav yeeb koj muab riam caum kuv tua dab tsi seb no? Koj tus me nyuam dag ntawm koj ua ntsuas dag me, kuv txawm sim muab riam caum koj tua qhov twg no? Koj tus txiv dag ntawm koj, koj tsis txhob dag me, kuv muab lauj kaub tais diav ntsaum qhov twg thiab? Nag hmo kuv twb tias kom tsum kom tsum koj twb muab ntsaum tawg tag ne. Nag hmo koj twb muab riam caum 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 kuv tua ntawd rau puag tid thiab ne. Neb cia li tsum na, neb ob txiv tub ntawm ko ces yog quav yeeb ces yeej quav tas ob leeg lawm los mas. Ub hlob na, kuv mas tsis tau quav yeeb lauj, tus quav yeeb ces seb puas yog tub xwb hos. Ho hlob, kuv tsis tau quav yeeb, quav yeeb ces seb puas yog txiv xwb, txiv xwb quav yeeb xwb. Ub tub yog, hais lus kom zoo me ntsis me, ua li cas ua ib tug me nyuam nyob tsis txawj hais lus li. Ub txiv, koj tiag lauj yog tus tsis txawj hais lus, koj yog tus xub hais. Neb tsum no, Seb nej ob txiv tub ntawm koj yuav sib ceg los seb neb yuav huv hais xwb mas. Tim txiv tiag lauj, txiv tsis hais lus kom zoo me ntsis. Tim kuv li cas no, tim koj ntag los mas, ua ib tug me nyuam nyob twb tsis mloog hais li ne. Tim kuv cas es kuv ho ua dab tsi txhaum koj? Tseem yuav tsis txhaum li cas na, nag hmo koj twb muab lauj kaub tais diav ntsaum ne. Tim koj tiag lauj, nag hmo koj twb muab ciam caum kuv tua thiab ne. Tim kuv li cas na, ua ib tug me nyuam nyob es mloog hais me. Tseem yuav tsis tim cas lauj, ua ib tug txiv nyob es coj hais lus me ntsis me. Ob tug no ntshe yeej xwb os, yus tuaj ntuas nkawd ntau ib tsam yus tseem xiam hlwb lawm thiab. Ua zoo li no ces mus tsev xwb os. Ua koj tus me nyuam dev ntawm koj laj hais dhau os tub, hais tsis mloog li os. Yog hlob nkawd txhob nyob no mas ntshe kuv twb muab koj ncaws os tub. Ua txiv, txiv tub loj sib luag koj xav kuv ntshai koj no, koj ncaws ces kuv tsis ncaws thiab mas. Neb ob tug ntawm koj tsaug na, puas paub tias neb ua li ne, hlob los twb tsis xav hais neb li no los? Ua hlob tsis paub hais neb, hlob twb khiav mus tsev los mas. Tim txiv mas. Tim kuv li cas na, tim koj ntag mas. Neb kav tsij tsum, neb tsis tsum neb ua teb tsam kuv pais tom tais los ces kuv tsis los ces neb ib txiv tub txiv tub neb tau ua ntsuag ciaj ntag na. Ub, yawg tuaj los yawg tsis tuaj lawm ne. Tsov tom nplob ntawd cas mus txawj nplob tas npaum li ne. Tos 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 tshaib plab tag li lawm. Yog yawg tseem nplob kuv yawg tsis tuaj thiab xyov yuav ua cas lauj. Tab sis kav liam os, tos thiab tsis tos los twb tos txog txij no lawm ces cia tos mus kom kawg seb yawg puas nqa tau mov tuaj noj xwb lauj. Txawm yuav mus qhov tshiab los ntshe mus nrhiav tsis tau mov noj os, ntshe kawg tau lam tos ntsej muag nplob ntawd ho. Kuv niam nkawd ces nyob mas nyiag kiag cov mov no mus ntag. Ub, koj niam koj tus tub os. Tub ua cas na? Tub nyob qhov twg ne? Tub puag nrad ne. Tub muab tsu mov nqa lawm os. Tub, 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 tsov tom dev ntawd cas muab tsu mov nqa mus tsi ne? Ne, kuv yeej hais koj, koj tsis ntseeg kuv. Yog tsis pom qab hais li os thaub laus. Tej me nyuam no cas tsis mloog lus li, zoo kiag li koj thaum hluas ntag mas. Ua cas ntev no tsis tuaj ne tsov tom ntawd na. Laj tom dhau li os ntuj. Ua cas dab tsi cig loj luaj tuaj tod, ncho paj lug xwb os. Kuv tuaj. Ua cas ncho paj lug haib luaj ne. Ub tub, cas koj lub tsheb haib ua luaj, haib tiag tiag li os. Haib ho yawm txiv, kuv tsheb haib haib yog kub kub qhov kuv xwb tiag. Ub tub, koj lub tsheb haib dhau os. Muab tua rau, muab mov los peb noj, tshaib plab dhau lawm. Tua ces tua xwb mas yawm txiv. Xyaum, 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 xyaum los kuv twb nqa tau mov tuaj, xyaum los tshaib tshaib plab ces xyaum los noj mov. Xyaum, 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 yog, yog, xyaum, koj puas hnov cas koj tsis sawv li? Ub yawm txiv, yuav cas tus xyaum sib hnov, tsis paub ua cas li tiag txiv. Ub, xyov li tiag tub, ntshe yoo tshaib tau ob peb hnub no es tsis muaj loo hais cai pob. Ub, yog li wb yuav ua cas rau mas yawm txiv? Ub tub, yog muaj ua xij mas rau ua xij rau xwb, twb tsis muaj ua xij ne. Ub es yawm txiv, es ua xij yog dab tsi? Twb tsis muaj ua xij, wb yuav ua cas? Ub tub, es koj tseem tsis tau paub ua xij los? Ua xij ces yog lub tshuab tshuab cua rau nws kom nws rov qab ua pa tau thiab. Ub es yawm txiv, es ua xij ces yog lub tshuab tshuab pa rau nws lub qhov ncauj no os. Yog mas tub. Ub, lub ko swb, lub ko swb mas tshuab tshuab yog li yawm txiv. Kuv muaj ib lub tswv yim yoo heev, tso paus kiag rau xwb. Yawm txiv, ceev faj na, kuv lub paus haib heev. Ub tub, tso siab mas, kav tsij xuj koj lub ua xij koj rau seb nws puas xeev os. Ceev faj na yawm txiv, kuv Ntsuab. Ua Xyaum yawg, koj hnov los? Hnov, tab sis kuv tshaib plab dhau, xav noj mov. Xyaum yawg, koj txhob txhawj, koj sawv ces peb nqa tau mov tuaj, peb noj mov tas ces peb mam li mus tsev. Tsuag lauj, noj mov noj tsuag tsuag ho, kuv tus yawg ntxuav yias ntawm no maj heev, maj mus ntxuav yias lauj.